Ndi khou vha vusa matsheloni hano dzinani ḽa maanḓa ḽa Murena washu Yesu Kristo. Khou tenda uri vho vuwa zwavhuḓi, tshilidzi tsha Mudzimu tshi kha ḓivha tsho vha kuvhatedza, na nṋe tshi kha ḓivha tsho nkuvhatedza. Ndi ngazwo ndi kha ḓivha ndo ima phanḓa havho matsheloni hano uri ndi ḓise mafhungo maḓifha a dakalo ḽihulu ḽine na vhone ḽa fanela u vha ḽavho dzinani ḽa Yesu. Khou humbela uri ri bonye maṱo ndi rabele musi ndi sathu thoma mafhungo haya. Khotsi vha ṱaḓulu, Yehova wa mavhuthu, vhone Mudzimu a fulufhedzeaho, Muṋe wa khuluṋoni khulu ya tshilidzi, ri kotamisa zwifhaṱuwo zwashu ri tshi livhuwa matsheloni hano tshilidzi tshavho tshihulu tshingafha tshe vha ri tonda ra vuwa ri tshe ro takala. Ri kha ḓi vha vhane ra dzula ra pfa vhone vha tshi amba na riṋe. Kha vha ri tonde matsheloni hano, vha ri vule nḓevhe dzashu dza muya, ri pfe zwine Muya a vhudza tshivhidzo. Zwi dovhe zwi vhe zwine zwa kona u shumisea matsheloni ashu nga Dzina ḽa Yesu Kristo ḽa maanḓa. Ri kone u amba mafheleloni a zwoṱhe ri ri, Mulamuleli washu ndi Yehova a tshilaho. Khou livhuwa nga dzina ḽa maanḓa ḽa Murena washu Yesu Kristo. Amen. Ṋamusi ndi khou tama u amba navho nga fhungo ḽine ḽi nga fhungo ḽine ra khou ḓi tou fhaṱa ri tshi khou ḓi fhaṱa nga maḓuvha ri tshi ya. Heḽi fhungo ḽi ri nndwa yavho i zwanḓani zwa Yehova. Nndwa ine vhone vha khou ilwa kha vha zwi ḓivhe zwori i zwanḓani zwa Yehova. I nga vha nndwa ine vha khou ilwa muyani wavho nga ndavha ya uri muya wavho wo tsikeledzea. I nga vha nndwa ine vhone vha khou ilwa ngauri vha khou pfa vhuṱungu nga ngomu ṋamani yavho. I nga vha nndwa ine vha khou ilwa ngauri hu na zwithu zwine vha khou nyaga zwi tshi ima nga tshivhumbeo tsha uri. Mara nṋe ndi khou ri as long as vhone vha Murenani, nndwa yavho vhone vha tshi ilwa, Mudzimu ha imeli thungo a sokou vha sedza vha khou a ri kha i ṱangane. He-e, u a i dzhia a vha ya vha yawe. Zwino ṋamusi ndi khou nyaga uri vhone kha vha ṱuṱuwedzee vha zwi ḓivhe zwa uri a hu na nndwa. A hu na vhuleme, a hu na thavha ine vho imedzana nayo ine Mudzimu a sa i ḓivhe. Futhi o dovha a ri vhudza zwavhuḓi a ri ha nga vhuyi a tenda na ḽiṅwe ḓuvha diabolo a tshi ri ḓisela mulingo u fhiraho nungo dzashu. Nungo dzashu dzo eḓana mara ndi khou tama uri ri vhone mafhungo maṅwe khewa khea. Tshiṅwe tshifhinga hezwi ri tshi ṱangana na khaedu vha a ḓivha hu ya vhuya ha ḓa muhumbulo sathane wa hevhedza mafhungo a ri a ḽiṅwe ḓuvha hafha fhethu mudzimu anga vha khou vha phanishela zwiṅwe a vha ḓo sedza uri ahuna zwiṅwe zwe vha itana hezwo ndi muhumbulo wa diabolo mudzimu wa ṱaḓulu ṱaḓulu uri ngelekanyo dzine nda vha elekanya ngadzo ndi dzavhuḓi a si dzo vha vhaisa a vhuya vha elekanya nga nḓila nga ngelekanyo dzavhuḓi si dzo vha vhaisa a vha vhaleli mulandu ndi diabolo no vha vhalela mulandu mudzimu a vha vhaleli mulandu Hezwi a tshi ri hwala zwivhi zwashu kha thanda ya tshifhambano, a tshi tsa fhasi vhudzulavhafu, a tshi vuwa ho ngo vuwa nazwo, o zwi sia ngei vhudzulavhafu, a vuwa o fara gundo, riṋe ra pfi vharwa na vhananyana vhawe, ra pfi u luga ha Mudzimu kha Kristo Yesu. Zwilala zwa fhela. Haleluya. Zwino ndi khou ri nndwa ine vhone vha khou fhira khayo, nndwa ine vhone vha khou ilwa, Mudzimu u a i ḓivha. Kha ri ḓo ri zwezwi ro amba ngo ralo, ri thome ngo tou lavhelesa kufhungo kwori mara ndi ngoho zwa uri Mudzimu u a i ḓivha iyi nndwa naa? Ri ndi ngoho ya uri Mudzimu u a i ḓivha nndwa naa? Kha ri ḓo vhala Phisalema 91. Ro i ḓowela heyi ndimana, mara kha ri vhuyelele khayo ri vhale verse 14. I ri ndi ḓo mu tshidza ngauri o nnambatela. Ndi ḓo mu khudisa ngauri u ḓivha dzina ḽanga. Hu na zwithu zwivhili hafha, hu pfi ngauri vhone vho nnambatela. Mudzimu wa ṱaḓulu uri ngori vhone vho nnambatela, nṋe ndi ḓo vha tshidza. Nga iṅwe nḓila hafho hune vhone vha kha struggle hone, hafho hune vhone vha vha na nndwa hone, hune zwa khou vha vhavha vha dzungudza na ṱhoho, Murena uri Zwa uri vhone vha ḓivha dzina ḽanga, nṋe ndi ḓo vha vhofholola, ndi ḓo vha tshidza. Tsha vhuvhili, uri ngauri vhone vha ḓivha dzina ḽawe, u ḓo vha khudisa. Nga iṅwe nḓila, ha nga tendi vhone vha tshi vhuya vha destroyiwa, ha nga tendi vhone vha tshi kwashekana vha si tsha vha tshithu, uri ndi ḓo vha khudisa. Zwine zwa amba uri arali a vhuya a dzhenelela, nndwa heyi u a i ḓivha, nndwa heyi u khou i vhona, nndwa heyi u vhukati hayo. I nga vha nndwa ine vhone vha khou i ita nga thabelo. Mudzimu wa maanḓa, Mudzimu wa ṱaḓulu, u ri, Ndi ḓo vha lamulela vhone, ndi ḓo vha khudisa ngauri vha ḓivha dzina ḽanga. I nga vha nndwa ine vhone vha khou i lwa khamusi nga maṱunguni a uri I nga vha nndwa ine vha khou i lwa uri tsha uri na tsha uri tshi ime nga nḓila iyo uri Mudzimu wa ṱaḓulu ṱaḓulu u khou amba navho matsheloni ano dzinani ḽa Yesu. Haleluya. Uri a vha pfe a tshi mmbidza ndi ḓo mu aravha, ndi nae musi o khakhelwa ndi ḓo mu ṱomola nda mu hulisa. Habe nndwa i tshi takuwa i khou nyaga u khakhedza vhone. Nndwa i tshi takuwa ya lushaka luṅwe na luṅwe i khou nyaga u panga nga vhone nga ngomu khonani uri vha sa bve. Uri heḽia vothi ḽe nda ḽi amba nga muṅwe musi ndi tshi ri ḽo vulea, vhone vha sa ḽi vhone. Nndwa yo ḓela zwenezwo. Mara Mudzimu wa ṱaḓulu-ṱaḓulu uri, Hai, ndi ḓo mu khudisa ngauri u ḓivha dzina ḽanga. Ndi ḓo mu ṱomola nda mu hulisa na musi o khakhelwa, uri a vhone muṋango wouḽa we nda u vula a u dzhene, ngauri o nnambatela. Dzinani ḽa Yesu. Haleluya. Zwino mara kha nndwa iṅwe na iṅwe hu na tshine riṋe vhaṋe vhaṋe vha nndwa riṋe ro dzhenaho nndwani ra fanela u ita. Vho no vhuya vha zwi vhona kha dzi nndwa dzenedzi dza musi hu khou lwiwa afha TV-ni. Hu na tshifhinga tshine vha awela vha vha dzula hafhaḽani vho lwa lu zwi minetse hezwiḽa zwiṱukuṱuku. Vho dzula hafhaḽa vha ḓo pfa hei u mu takula uri ite a tshi ḓa nga u mu ite mini mini vha khou vha khou bifeṱwa u ḓo vha a khou tendela naho ndi sa tou kholwa zwori u ḽa kha ḽavho u ya vha a khou zwi pfha mara hafhaḽa vha khou zama u mu vhudza uri kha itee so kha itee so ngori vha khou observer hezwiḽa zwithu vha khou mu tika. Zwino na Mudzimu ene muṋe hezwi a tshi khou ri lwela hu na zwithu zwine ra fanela u ita riṋe sa, sa vhathu vhane vha vha nga ngomu nndwani. Ende tshi no takadza ndi uri ndi nndwa ine Mudzimu a tshi i ḓivha u dovha a ḓivha na mafhelelo ayo. Hu na zwithu zwivhili zwine nda khou nyanga u zwi topola hafha ṋamusi. Number one ndi tsha uri Bivhili kha Timotheo ya u thoma ndimana ya 6 verse 12 i ri iwe ha ilwa nndwa tshidele ya lutendo. Ha vha nndwa ya vhuya pfhi ndi ndele na mara Mudzimu uri ilwa nndwa tshidele ya lutendo ngori nndwa ine nṋe na vhone ra khou ilwa a si nndwa ya ṋama na malofha ri khou ilwa ri kha shango ḽa muya ngauri diabolo u kha shango ḽa muya hoyo o no khou simula nndwa heyi u kha shango ḽa muya zwino murena uri ilwa iwe Timoteo ilwa nndwa tshidele ya lutendo. Ipfi nndwa tshidele nga mini? Ngori heyi nndwa ya tshidele ya lutendo i lwiwa nga mafhungo maḓifha ane vhone vha a ḓivha, dzinani ḽa Yesu Kristo. Haleluya! Ende nndwa tshidele ya lutendo i na maitele ayo. Heyi nndwa ine ra khou i amba a i lwiwi, a si nndwa ine vhone vha i lwa vho sokou ṅwa. A vha lwi vha tshi khou tou vha khou tou zwi humbulela mbiluni. Ndi nndwa ine hezwi vha khou i lwa vha vula mulomo vha lwa vha khou amba. Vha ri, Dzinani ḽa Yesu, nṋe ndi mukundi wa vhakundi kha Kristo Yesu. Dzinani ḽa Yesu, nṋe ndo dzula vhudzumbamoni ha Waṱaḓulu-ṱaḓulu, ndo lala mulunzini wa Mukonazwoṱhe. Yehova ndi thavha yanga, ndi Mudzimu wanga ane nda mu fulufhela. Ndi a livhuwa ngauri Yehova ndi mulisa wanga, thi nga shayi tshithu. Yehova u khou mpha zwiḽiwa maswina anga. Ndi nndwa, hezwi nndwa heyi vha i lwa vha khou amba, ngauri ndi nndwa tshidele ya lutendo. Lutendo ndi u pika zwi sa athu vhonwa, zwe nda zwi fulufhela nda zwi lindela dzinani ḽa Yesu. Ngauri vha ḓo wana ipfi ḽa Mudzimu ḽi tshi ri, Muthu u tenda nga mbilu tshithu, a ṱanziela nga mulomo, a kona u tshidzwa. Zwine zwa amba uri kha nndwa heyi hu funa u vha na lutendo lu bvaho mbiluni. Na Mudzimu uri mini nṋe ndi khou tshimbila fhethu ho raliho? Mudzimu uri mini ndi khou lwa nndwa yeneyi? Uri muthu u tenda nga mbilu, a ṱanziela nga mulomo, ha kona u ḓa u tshidziwa hawe. Ndi, ndi, ndi nndwani hafho fhethu. Huṅwe vha ḓo pfa hu tshi pfi, zwe mulomo, zwe mbilu ya ḓala, ndi zwine mulomo wa amba. Zwine zwa amba uri mbiluni ya muthu arali ha ḓala gundo, vha a ḓivha ndi khou takala mani. Dafita a tshi lwa na Goliathi, vha ḓivha zwa uri ho ngo lwa o fhumula, a vha ḓo zwi sedza zwavhuḓi hezwiḽa zwithu, ho ngo lwa o fhumula. O mbo ḓi ri a tshi ima na Goliaḓa, na thabelo o tou itela nnḓa ngori yo ṅwaliwa fhaḽa Bivhilini uri o amba a ri mini. Zwine zwa amba uri a khou ambela nnḓa. Ende u na, u na fhungo ḽe a ḽi amba a ri, Ṋamusi heḽi shuvhuru ḽa Mufilista ndi ḓo ḽi ṱhukhula ṱhoho, nda dzhia mutumbu nda u fha maanga a ṱaḓulu a ḽa. U khou amba a ri, Mudzimu wanga we a nndamulela zwanḓani zwa zwivhingwi na ndau, u ḓo nndamulela kha shuvhuru heḽi ḽa Mufilista. U khou amba. Ndi nndwa, nndwani heyi ya lutendo, a ri, a ri lwe ro fhumula ro sokou ṱuwa. Ngori muthu hu pfi u ḓo fura zwiaṋwiwa zwa zwe mulomo wawe wa amba. Fhungo ḽiṅwe ḽa ri, Fhungo ḽa mulomo wau ndi ḽone ḽine ḽa ḓo u vhofholola, fhungo ḽa mulomo wau ndi ḽone ḽine ḽa ḓo u hunga. Zwino tshi no dina khetshi ndi tsha musi ri nndwani. Vhone vha vha khou amba zwino hunga. Ndi uri vhone vho fara thambo vha khou ḓi hunga. Ha nṋe ndi yone ndi tshi ḓo tou fa hafha fhethu. Ndi yone ndi ḓo tou pfi wa nnyi. Ndi yone vha amba zwiṅwe zwitshakatshaka. Ri khou ri kha vha ambe zwe Mudzimu a amba ngori heyi nndwa u a i ḓivha. Haleluya. Ende o vha vulela muṋango wo wa ṱamaho uri vhone vha dzhene. Zwino kha hezwi ndo ri hu na zwithu zwivhili zwine vhone vha fanela u ita sa mulwi. Tsha u thoma hu pfi kha vha lwe nndwa tshidele ya lutendo. Tsha vhuvhili tshine nda khou nyaga uri ndi vha rabelise tshone ndi tsha uri kha vha fhumule vha ri tshetee vho farelela lutendo. Hu na huṅwe hune Bivhili ya tou ri, Dzivhuluwani ni khwaṱhe vhoiwe, ni ime no farelela lutendo. Ni ime ni khwaṱhe, dzivhuluwani, be still, ni tou ṅo nga iṅwe nḓila. Ni songo tenda u tsekisiwa, ni songo tenda u bvisiwa nnḓa ha tshiporo, ni songo tenda u bva nnḓa ha zwine na tenda zwone. Ni khou lwa, ni songo vhuya na tenda. Zwi tou fana na hezwi, vha ḓivha arali vho kwata, vha songo lala vha songo rabela. Vha songo vhuya vha tenda u sa rabela ngauri vha ri ndo kwata, ndi uri ndi khou vhona uri ndi nga si ye mudzimuni ndo kwata. Tshone tshifhinga tsho ya mudzimuni tshenetsho, ende vha tshi ya mudzimuni kha vha ambe zwe Mudzimu a amba. Ngauri arali vha vhuya vha tou ri ndo dinalea thi tsha kona u ita na thabelo, diabolo o dzhia ndango. Ha vhe maanḓa avho a thabeloni avho, ha vhe maanḓa avho a mudzimuni, onoyo ane a khou ri ilwa nndwa tshidele ya lutendo. Vha songo give up nndwani heyi dzinani ḽa Yesu. Zwino tsha vhuvhili ndi khou ri kha vha ime vha khwaṱhe vhone kha lutendo. Kha ri ye ri vhone bugu ya Exodus hangei murahu, vha lavhelese zwithu zwine nda khou nyaga uri vha zwi vhone. Exodus ndima ya 14, vha vhone vhuṱanzi vhuṅwe he nda vhu vhona nda takala vha ḓivha. Exodus 14 ri ḓo vhala verse 13. Mushe a fhindula vhathu avho a ri, Number 1, ni songo ofha. Ya yo ṱangana hafha fhethu ende Vhaegipita vha tshi khou ḓa real good, vha tshi ri no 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 no, ni nga si vhofholowe, Mudzimu wa hone ndi nnyi onoyo o no ni vhofhololaho. Zwino itisa uri muthu a tetemele, mara Mushe a ima, vha ḓivha ngori o vha a tshi mu ḓivha Mudzimu ane a tenda khae. Mushe a ima a fhindula vhathu avho a ri ni songo ofha. Ndi hone ṋamusi ni tshi ḓo vhona Yehova a tshi ni tshidza, ngauri vhenevha Vhaegipita vhane na khou vha vhona ṋamusi a ni tsha ḓo dovha na vha vhona na lini na lini. Ende vha ḓivha, u khou zwi amba hoyu munna zwi tshi bva mbiluni yawe, a tshi ri, Vhaegipita havha vhane na khou vha vhona ṋamusi, a ni tsha ḓo dovha na vha vhona. Ende vha ḓivha, u khou amba ngo ralo vha tshi khou ḓa. U khou amba ngo ralo vha khou ḓa nga dzimbiḓi, vha khou gada nga dzibere vha tshi khou vha ḓela, dzine hedzi bere dzi nga ḓi tou vha kandekanya. U khou vha vhona vha khou ḓa, a ri, Vhenevha vha no khou ḓa vhenevha, a tshi ḓo dovha na vha vhona. Ei, a vha fhembeledza a ri, Imani vhoiwe, ni tende Mudzimu we a ni takula a ni bvisa hangeini. Havhaḽa vhanna vha pfe zwo ri a ri mini, Yehova u ḓo ni lwela, inwi ni ḓo fhumula. Ndi hone Yehova a tshi ḓo amba na Mushe a ri, Vhudza Vhaisiraele uri vha takuwe. Mara o thoma nga uri, Ndi hone Yehova a tshi Yehova u ḓo ni lwela vhoiwe, inwi ni ḓo fhumula. U ḓo vha lwela ngori nndwa heyi u a i ḓivha. Mara Mushe u khou vha fhembeledza uri, Ḓanu fhumula vhoiwe ni ri tshete. Ni tende u pfa zwine Mudzimu a amba. Hu na zwithu zwine arali ra zwi lavhelesa kha heneḽi fhungo ḽa Exodus 14, hu na zwithu zwiṋa zwine nda khou nyanga u zwi topola hafho fhethu, zwine nda khou nyanga uri vhone vha zwi vhone zwavhuḓi, zwi vha takule muyani wavho, zwi vha takule vha a ḓivha, vha lwe nndwa tshidele ya lutendo hangei kha tshimuya uri vha kone u kunda. Ngori nndwa ine ra khou i lwa riṋe sa vhatendi a si ya ṋama na malofha, i kha tshimuya, ngauri zwi thoma muyani wa muthu zwa ḓa zwa ḓidzumbulula nga ngomu ṋamani. Haleluya! Zwino tsho thoma ndi tsha uri kha ri ime ri vhone u tshidza ha Murena. Kha ri ime ro khwaṱha u tendani, ri vhone u tshidza. Nga iṅwe nḓila, ra ima ro lu vhamba lutendo, ra ima ro lu omelela lutendo, ri ḓo hu vhona u tshidza ha Murena. Naho ri khou fhira maḓini mahulu, naho ri khou fhira muliloni mungafhani, a ri ime ri khwaṱhe, ri zwi ḓivhe zwa uri Mudzimu washu we a ri vhidzela nndwani yeneyi, nndwa heyi u a i ḓivha, u ḓo ri ṱomola dzinani ḽa Yesu Kristo. Hezwo zwi a nkhwaṱhisa, vha a ḓivha. Zwi a itisa na uri ndi fhumule ndi ri tshetee, ndi lavhelese Mudzimu a fulufhedzeaho, ndi ambe zwe Ene a amba. Ngori vha tshi vha lavhelesa heyi vesi 13, i ita uri Mushe a fhindula avho vhathu a ri, Ni songo ofha, ndi hone ṋamusi ni tshi ḓo vhona Yehova a tshi tshidza. Ni ḓo mu vhona a tshi ni lamulela. Ngauri hezwi zwine na khou zwi vhona zwi khou tumuwa zwa ri ṅo. Haleluya. Vha vha khou ḓa Vhaegipita vha ḓi vha khou ḓa nga dzimbiḓi vha tshi ri vha ḓo laṱa ṋamusi. Ha laṱa vhone. Nga ndavha ya uri Mudzimu ane ra khou amba ngae Mudzimu wa ndi Mudzimu wa ndamulelo, ndi Mudzimu a ofhisaho, u tou pfi a consuming fire. Ndi mulilo u sa sendelwi. Haleluya. Ndi Mudzimu onoyo ane vhone vha mu rabela. Kha vha tende u fhumula vha dzike, vha tende u fhola, vha tende u amba na Yehova. Ndamulelo yawe a i lengi. Haleluya. Ndamulelo yawe a i lengi. Tsha vhuvhili, kha ri ime ri khwaṱhe, ri pfe uri Yehova u amba mini a tshi amba nga ha riṋe. U ri mini? Thi ri khou ima ra khwaṱha. Ndo ndi khou amba tshiṅwe tshifhinga nda ri hezwi arali vha vhone vha khou lwa nndwa tshidele ya lutendo vha tshi khou ita phosho ya lugungulo nga hafha, vha khou ita phosho ya mbilaelo nga hafha, a vha koni u pfa Mudzimu a tshi amba ngori hedzi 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 heyi phosho heyi a i itisi uri vha pfe zwiṅwe. Phosho ya mbilaelo a i itisi uri vha pfe Mudzimu a tshi amba. Zwino nṋe ndi khou ri kha vha fhumule vha tshi vha pfe, vha pfe Yehova a tshi amba zwi eḓanaho na vhone. Zwiṅwe zwe Mudzimu a amba khezwi ndi zwa uri, Vhoiwe khwaṱhani, imani ni nge vhanna, ni songo dzinginea naho zwa vhifha. Ndi hezwiḽa zwine nṋe nda takalela Phisalema 62 ine ene muṋe muphisalema a tou ri, Muya wanga u a fhumula wa ri tshete ndo livhana na Mudzimu, ngauri u tshidzwa hanga hu bva wa Ene. Ndi Ene ndamulelo yanga, ndi Ene vhuṱali hanga, ndi Mudzimu wanga ane nda mu fulufhela. Vha ḓivha arali vha tenda u fhumula vha dzika, Mudzimu u a vha funḓedza na maano, u a vha funḓedza na vhuṱali, u a vha funḓedza na, na, na vhuṱali ha uri zwithu vha zwi tshimbidze hani, ngauri ndi Mudzimu a tamaho vhone vha tshi bvelela. Afho o amba hafhaḽa a ri, Ngauri vha ḓivha dzina ḽanga ndi ḓo vha ṱomola nda vha hulisa. Zwino na vhone Mudzimu u tama u vha ṱomola a vha hulisa, mara uri kha vha fhumule vha ri tshetele, kha vha dzike. Ndo no pfa vhaṅwe vhathu tshiṅwe tshifhinga vha tshi amba vha ri kha vha dzike vha nge mutuku. Na zwino na vhone kha vha dzike vha nge mutuku, vha nge mutuku, wa dzika mutuku u dina hezwi vha tshi vho u rithelela. Mara kha vha ḓo dzika vhone vha ime lutendoni dzinani ḽa Yesu. Haleluya. Huṅwe vha ḓo pfa Mudzimu a tshi ri ambarani mafumo oṱhe a Mudzimu uri ni ḓo kona u kunda nga musi muvhi. Dzhiani na tshiṱangu tsha lutendo, tshine na ḓo kona u pila misevhe yoṱhe ya diabolo ine ya ni ḓela. Vha khou i vhona? Ndi zwine Mudzimu wa khou ri pfa Mudzimu a tshi amba ngauralo a tshi ri, Dzhiani ma, mafumo oṱhe a Mudzimu ni a ambare. Ri pfa Mudzimu a tshi ri, Ni songo vhilaela tshithu, zwoṱhe zwine na zwi tama, ḓivhadzani Mudzimu nga thabelo. Ndi fhaḽa kha Vhafilipi. Hune, hune mulalo wa Mudzimu, une a fhirisa u ṱalukanya, u ḓo ambarela dzimbilu dzaṋu na muhumbulo waṋu kha Kristo Yesu. Thudzelani dzinḓilani dza dzinḓila dzaṋu kha Yehova ni mu fulufhele, ene u ḓo shuma. Hezwi ra mu pfa a tshi amba ngo ralo, ri a khwaṱha ra ima, ra lwa nndwa tshidele ya lutendo. Haleluya! Ra lwa nndwa tshidele ya lutendo. Tshiṅwe, kha vha ḓo tenda u ima. Hezwi vho ima, vha tende Mudzimu a vha sumbedze zwine Ipfi ḽawe ḽa amba. Vha a ḓivha hezwi arali vha tshi khou fhira vhulemeni hovho vhune vha khou fhira khaho. Vha songo tenda u vha bizi vha, vha, vha hana u vhona zwine Mudzimu a amba Ipfini ḽawe. Kha ri ḓo vhuyele kha, kha Yesaya 54. Kha ri ye kha, kha Yesaya 54 futhi ri ye ri vhone eh, zwiṅwe zwithu zwo dzulaho zwavhuḓi khezwi. Yesaya 54 ri vhale verse 4 eh, u swika 6. Heḽi fhungo ḽi ri, ḽo dovha ḽa vhuya 54 verse 4 u songo ofha ngauri a u nga shoni. Ḽo vhuya ḽia fhungo, songo ofha iwe. Nndwa ya ri ha bidi zwavhuḓi i a ofhisa lune vhone vha vhona ngari a ro fa roṱhe hafha fhethu. A ro ngo fa roṱhe, hu na Yehova wa mavhuthu a lamulelaho. U songo ofha ngauri a u nga shoni, u songo teledza ngauri a u nga nyadzei, ngauri u nyadzea huḽa ha misi u tshe ṅwana hu ḓo hangwiwa. Na tsiku dziḽa dza misi u tshe tshilikadzi a dzi tsha ḓo ḓihwa. Vha khou vhona, vha khou vhudziwa vhana uri u songo ofha ngauri a u nga shoni. Ndi mini u sa nga shoni? A u nga shoni ngori Yehova Mulamuleli wau u a tshila, u pfi Yehova wa mavhuthu. Ya ri. Ngauri Muṋe wau ndi Muvhumbi wau, u pfi Yehova wa mavhuthu, Mulamuleli wau ndi Ene Mukhethwa wa Isiraele, u pfi Mudzimu wa ḽifhasi ḽoṱhe. Kha vha ḓo ima vhone vha khwaṱhe, vha kone, vha kone u amba, vha ḓivha, vha fare ipfi ḽa Mudzimu vha ri, Ndi a livhuwa Yehova, ngori vhone vha Muvhumbi wanga, vha pfi Yehova wa mavhuthu, vha Mulamuleli wanga, ndi vhone Mukhethwa-khwethe wa Isiraele, vha Mudzimu wa ḽifhasi ḽoṱhe. Ende nṋe ndi kha ḽifhasi ḽeneḽi. Nda dovha nda vha wavho, ngauri ndo vha nambatela ndi ḓivha dzina ḽavho. Vha tende u amba zwe Mudzimu a amba, vha ḓo pfa Mudzimu a tshi ri, Ndi u fara nga tshanḓa ṅwananga, takuwa u tshimbile, takuwa u tshimbile, o ranga phanḓa. Ngauri hafha hune vhone vha khou fhira hone Murena u a zwi ḓivha, na vha vhone u khou vha vhona, ha ngo bonya. Haleluya, haleluya, haleluya. Vhana vha Isiraele musi vha tshi bva Egipita, hu na tshifhinga tshe vha humbula uri Mushe mane o ri mislead hafha fhethu. O ri dzhia ḽiṅwe ḓuvha songo vhuya pfa Mudzimu, ḓanu u vhona zwine ra khou ṱangana nazwo. Mara Mushe a ima a ri, Ni songo ofha. Na nṋe ndi khou amba na vhone vha songo ofha, vha songo tshenuwa. Mudzimu wavho u na maanḓa mahulu, ndi Mudzimu wa ḽifhasi ḽoṱhe, u pfi Ramaanḓa oṱhe, ndi Mulamuleli wavho dzinani ḽa Yesu. Haleluya! Zwino vha ya vha vhala kha verse 6 i ri, Ngauri Yehova o u vhidza O u vhidza u tshi nga musadzi we a laṱwa, wo ṱungufhala mbilu, u tshi nga musadzi we a vha o dzewa a tshi a tshee muswa a ṱaliwa. Yehova u ralo. U ri, nga iṅwe nḓila hu khou describiwa muthu ane u distressed, u confused, ha ḓivhi uri a ite mini, mara Yehova a bvelela. Hmm. Yehova a bvelela. Ngori Yehova u a bvelela na kha vha mbilu dzo kwashekanaho. Yehova u a bvelela na kha vhane vha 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 na vhuleme ho uri, ngauri ndi Mudzimu wa ḽifhasi ḽoṱhe, dzinani ḽa Yesu. Haleluya! Tsha vhura tshine nda khou amba uri vha vha ime vha khwaṱhe khatsho ndi uri kha vha ime vha khwaṱhe ngauri Mudzimu o ḓiimisela u vha lwela. Mudzimu ndi mulweli wavho. Kha ri vhuyelele kha 49 ya yeneyi Yesaya 49 ri ye ri vhale verse 25 na 26. 49 verse 25 na 26 i ri 25 zwi ḓo ralo Yehova u ri na muhali u ḓo dzhielwa mathubwa na vhe vha kumbiwa nga wa maanḓa vha ḓo ponyoka Ngauri nṋe ndi ḓo lwa na maswina au, vhana vhau vha ḓo lamulelwa nga nṋe. Kha iḽa iṅwe ya Luisimane yo dzhiwaho tshi bva kha Tshihevheru, i ri, Hoyo ane a imedzana na iwe, nṋe Yehova ndi ḓo imedzana nae. Nga iṅwe nḓila, a u takutshelaho a tshi u levhela, ha levheli iwe u woṱhe, u levhela na nṋe. Ngauri hewe wo nnambatela, u ḓivha dzina ḽanga. Zwino Mudzimu wa ṱaḓulu-ṱaḓulu, vhone hezwi zwi vha levhelaho, zwi bvaho kha diabolo, zwine diabolo a khou pulena, Mudzimu wa ṱaḓulu-ṱaḓulu u ri ha puleneli vhone vha vhoṱhe, u pulenela na ene Mudzimu wa ṱaḓulu-ṱaḓulu. Zwino Mudzimu wanga, Mudzimu wavho, ndi, hu na tshine tsha mu kunda? Hai, na yavho nzulele a zwi konadzei zwo ri i mu kunde. Dzinani ḽa Yesu Kristo. Haleluya. Arali vha vhala kha verse 26, i ri, Vhe vha u ṱhupha ndi ḓo vha ḽisa ṋama ya mivhili yavho, vha ḓo nwa malofha avho vha kambiwa vhunga tuvhu. Ndi hone vhathu vhoṱhe vha tshi ḓo ḓivha zwauri Mutshidzi wau ndi Nṋe, Mulamuleli wau, Muhali wa Yakobo. Nga iṅwe nḓila hu khou ri, maswina au ndi ḓo a ita zwine a humbula u ita. Nṋe ndo zwi vhona nga Jehoshafati, vha ḓivha. Yehoshafati uri u gidimela hafhaḽa thembeleni a tshi tou fhedza u amba na Murena, Murena a ri a tshi tou fhedza u dzhia nndwa, a tshi tou vha vhudza uri kha vha takuse luimbo vha tshi livha hangeini kha maswina avho. Hangei maswinani avho ha takuwa confusion, vha vhulayana nga tshavho, vha thoma u blameana, vha lwa nga tshavho. Ngauri vhaḓinḓa vha Yehova vho vha vho ima phanḓa tshifhaṱuwo tsha Yehova, vha mu pfa Yehova a tshi amba, vha fhumula, vha lwa nndwa tshidele ya lutendo, vha amba zwe Mudzimu a amba, uri ndi Mudzimu wa Isiraele, ndi Mudzimu wa ṋama yoṱhe, ndi Mudzimu a sa kundiwi. Vha tenda mbiluni dzavho, vha fhumula vha ri tshete, Yehova a vha lamulela. Ndi onouḽa Mudzimu ane o vha e hone mulovha na ṋamusi na lini na lini. Ndi onoyo ane nda khou amba ngae ṋamusi. Ndi onoyo o no khou amba navho nga mulomo wanga, dzinani ḽa maanḓa ḽa Murena Yesu Kristo. Haleluya! Haleluya! Na zwino vha ḓivha arali vha ya kha bugu ya Yohane 16 verse 33. Vha ḓo wana i tshi ri, Takalani vhoiwe, ngauri nṋe ndo no kunda. Ni songo tshenuwa, takalani vhoiwe. Be of good cheer, I have overcome. Takalani, nṋe ndo no kunda. Zwino ndi khou tama uri ndi fhedzise nga u vha ṱuṱuwedza vhone. Ndi fhedzise nga u vha ṱuṱuwedza ndi tshi ri kha vha ime vha khwaṱhe, vha songo nyama, vha songo laṱa tshovha, vha songo laṱela thaulo. Mudzimu wavho ho ngo vha laṱela thaulo, Mudzimu wavho u kha ḓi vha navho. Kha ri mbo ḓi vhala Yesaya 40, Yesaya 40 ri vhale kufhungo kune ku ḓo vha kwa u khunyeledza, kune hezwi ri to fhedza u khunyeledza. Kha vha wane tshifhinga vha vhuyelele Mudzimuni, vha dovhe vha takuwe, vha vhe strong, vha khwaṱhe dzinani ḽa Yesu. Yesaya 20, 40, kha ri ḓo vhala verse 28. 40 verse 28, vha pfe uri i ri mini. Naa u zwi ḓivhi? Nṋe ndi khou vhudzisa vho iwe, ndi khou vhudzisa vhone ndi ri na vhone a vha zwi ḓivhi naa? A wo ngo zwi pfa zwa uri Yehova ndi Mudzimu wa lini na lini? Ndi Mudzimu we a sika shango hune ḽa guma, a sa neti, a sa ṋoki, wa ṱhalukanyo i sa swikelelwi. O netaho u mu ṋea maanḓa. Nga iṅwe nḓila vhone arali vho neta, Mudzimu uri ndi vha ṋea maanḓa. A sa koni u mu ṋea nungo nnzhi. Vhatuka vha nga ḓi neta na vha maanḓa vha wa, hone vho fulufhelaho Yehova vha wana maanḓa maswa. Vha takuwa nga phapha sa goni, vha gidima vha sa ṋoki, vha tshimbila vha sa neti. Ndi khou vha ṱuṱuwedza, hu pfi vho fulufhelaho Yehova. Ndi heiḽa zwe nda amba uri na ndi mini zwine nṋe ra fanela u zwi ita, role ine riṋe ra fanela u i tamba ri nndwani ndi mini? Ndi uri ri fulufhele Yehova. Ngori fhungo ḽi ri vho fulufhelaho Yehova vha wana maanḓa maswa, vha takuwa nga phapha sa goni, vha tshimbila vha sa neti, vha gidima vha sa ṋoki, ngauri Mudzimu wavho ndi ene Ramaanḓa oṱhe. Ndi ene, ndi, ndi ene Mudzimu a sa khakhi, ndi ene Mudzimu a si na murunzi wa u rembuluwa, ndi ene Mudzimu ane ha na zwitshele khae. Vhoṱhe vho mu nambatelaho, vhoṱhe vha vhidzelaho dzina ḽawe, u a vha lamulela nga dzina ḽa Yesu. Ndi khou rabela nga dzina ḽa Yesu Kristo ndi ri vhone, muthu wa Mudzimu, nndwa ine vhone vha khou fhira khayo, ya mufuda muṅwe na muṅwe une vha nga vha vha khou fhira khayo, ngauri thi tou ḓivha uri vhone vha khou fhira kha ifhio nndwa. Ndi tou vha fhedzi na vhuṱanzi ha uri Mudzimu uri ndi vha vhudze uri nndwa ine vhone vha khou fhira khayo, zwanḓa zwanga zwi khayo. Dzinani ḽa Yesu. Khou humbela uri vha bonye maṱo ndi rabele. Khotsi vha ṱaḓulu, dzinani ḽa maanḓa ḽa Murena washu Yesu Kristo, ndo amba zwe vhone vha vhea mbiluni yanga. Ndi khou tenda nga dzina ḽa Yesu Kristo uri vhone fhungo ḽavho a ḽi bvi ḽa vhuya fhedzi, ḽi khunyeledza zwe vhone vha ḽi rumela zwone. Na zwino nga dzina ḽa Yesu Kristo, nga vha khunyeledze vhuṱanzi hovhu kha uyo na uyo ane a tenda ane a pfa. Ndamulelo yavho Khotsi vha ṱaḓulu nga i vhonale, ngauri fhungo ḽavho ndi Ihina, fhungo ḽavho ḽa vulwa ndi, ndi ḓenzhe ḽa milenzhe yashu. Ri vha ḓivha ngaḽo, ri vha pfa ngaḽo, ri vha vhona ngaḽo. Dzinani ḽa maanḓa ḽa Murena washu Yesu Kristo, khou fhaṱutshedza u vhalwa ha fhungo heḽi. Khou fhaṱutshedza muthetshelesi muṅwe na muṅwe ane a khou thetshelesa vhuṱanzi hovhu, uri nga vha mu fhaṱutshedze, a vhone zwithu nga nḓila yo, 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 yo dzivhuluwaho. Dzinani ḽa Yesu Kristo ḽa maanḓa ndi a rabela. Amen. Kho vha fhembeledza vhone, ngoho nga Dzina ḽa Yesu Kristo. Kha vha lwe nndwa tshitele ya lutendo, vha tende u ima vho khwaṱha. Songo vha na tshine tsha vha dzinginyisa nga Dzina ḽa Yesu Kristo. Amen.